Fraid a dem man deh. Guys, mi fraid a man like dem deh. Dem would dig out yuh hole. And yuh know dem type a man deh, dem type a man deh weh nuh nothing fi gain, yuh know. Di type a man dem weh know fi fuck. Yuh know dat, right? Di type a man dem weh know fi fuck. Thanks for the bracelet. Yeah, di type a man weh know fi fuck, nuh have nothing fi gain, that's from some good bloodclaat fuck and mad out yuh bloodclaat brain. Yuh think a joke? Oh, mi a get so slim because mi want lose weight. Anyways, next person in my box. Come on. 500.